Siema, diolch yn fawr am ddigwyddiad am y byw hwn. Unman yn byw hwn, dwi'n eisiau I cyflwyno ar meddalwedd ar gael unman yn y cefngrefn Linux o'r sut I recordio y sgrin. Felly, mae'r enw'r o meddalwedd hwn SimpleScreenRecorder, neu recorder sgrin syml. Felly, dwi'n wedi ei mysefydlu unman yn yr cefngrefnwydydd hwn. Felly, i'w dechrau, fi'n gallu clicio ar yr botwm ar yr chwith brig fan yma, a wedyn mynd i'r hanfodranc ar gyfer aml gyfryngau fel hwn, ac fan yma mae gyda ni yr opsiwn fan yma I dechrau SimpleScreenRecorder fel hwn, neu os ydyn eisiau I defnyddio y bysfwrdd, ydyn ni'n gallu pwyso ar y botwm Alt F1 neu'r angen ac wedyn F1 I ddangos yr dewis-len fan yma ac wedyn ei dewis wedyn pwyso ar y botwm saith I lawr ar y bysfwrdd ac wedyn ei dewis I rhedeg yr rhaglen fel hwn ac wedyn nawr ydyn ni'n gallu mewnbynnu yr enw o'r meddalwedd sef SimpleScreenRecorder fel hwn. Ac mae'r hwn yn dechrau yr meddalwedd hon os ydyn pwyso ar y botwm ddodiad i'w rhedeg neu i'w lansio fel hwn. A dyna ni, dyna'r ffenestr agoriadol. Felly, ydyn gallu clicio ar y botwm fel yma ar gwelod i'w barhau fel yma, a wedyn I gyflwyno rhwngwyneb fan yma. Yn gyntaf, ydyn gallu dewis yr arwyneb neu'r ardal ydyn eisiau I recordio enghraifft os ydyn eisiau I recordio yr holl sgrin yn gallu clicio yr opsiwn ar y cylch radio fan yma I dewis yr holl sgrin neu ydyn gallu dewis ardal petrial o sgrin enghraifft os dwi'n eisiau I dewis rhyw fath o ardal arbennig ar y sgrin. Fi'n gallu clicio ar y botwm I dewis yr petrial fan yma ac wedyn nawr fi'n gallu enghraifft dewis yr ardal hwn i'w recordio wrth y sgrin enghraifft. Ac wedyn anglyn ar yr cydradd o'r ffram, felly faint o'r ffram ydyn eisiau I recordio union yn yr eliad. Felly, os ydyn eisiau enghraifft I recordio 60 ffram neu 60 o lluniau union yn yr un eliad, ydyn gallu mewnbynnu 60 fan yma. Neu os ydyn eisiau dim ond I recordio 10 llun union yn yr un eliad, ydyn yn gallu dewis 10. Felly os ydyn enghraifft eisiau I recordio sydd ddim yn cynnwys llawer o symudiadau o gwmpas union yn yr fideo, felly os ydyn dewis rhif sy'n llai, felly byddai hynny yn cadw lawr yr maint o'r fideo yn yr gorffen i'w uwchlwytho enghraifft i'r cymdeithas I cyfryngau gymdeithasol fel YouTube. Ac wedyn fan yma mae gyda ni y blwch ticio os ydyn eisiau I recordio rhedeg o'r ac wedyn anglyn ar clywedolyn, mewnbynad ar gyfer y clywedolyn os ydyn eisiau I recordio yr audio neu'r clywedolyn, ydyn gallu dewis tarddiad o'r hwn enghraifft os yna mae gyda ni microphone fan yma sydd yn plant-print, felly rydyn wedi dewis hwn fel hyn. Ac wedyn os ydyn eisiau I barhau, ydyn gallu clicio ar y botwm fan yma I barhau. Ac nawr anglyn a lle ydyn eisiau I archbynnu yr ffeil gweledolyn arbenedig, ydyn yn gallu enghraifft benodi yr plegell fan yma. Felly, os ydyn eisiau ychwanegu fel o ddodiad yr amser ac hefyd y dyddiad, felly ydyn gallu rhoi y stamp amser ar y terfyn o'r enw ffeil. Felly, enghraifft dwi'n canfod mae'r hwn, SimpleScreenRecorder, yn weddol hir ac gyfer yr enw o'r ffeil, fi'n gallu enghraifft
newid hynny I fod rhywbeth fel fid fel hwn ar gyfer fideo, ac wedyn gallu hefyd dewis fath o'r ffeil fel MP4 neu beth bynnag neu arall. Felly dwi'n mynd I dewis MP4. Mae'r hwn yn argymell I ni defnyddio MKV, felly dwi'n mynd I gwneud hynny I dewis MKV, oherwydd os ydyn yn dewis MP4, felly gallai yr fformat neu ffurfiau hwn yn cynhyrchu ffeiliau sydd yn andarllenadwy os mae'r recordio yn cael ei aflonyddwyd, felly mae'n cymell I ni I considero neu I ystyru I defnyddio y fformat MKV yn lle o hynny, ac wedyn os anglyn ar y codec, felly dwi'n mynd I adael hwn fel hyn, gyda'r data'r amwell, ac nawr felly dwi'n meddwl dyna beth I gyd ar gyfer y sgrin hwn, felly os ydyn nawr I barhau i'r ffenestr neu sgrin nesaf neu tudalen nesaf, felly ydyn nawr yn parod I dechrau recordio. Felly, enghraifft llawer o amser fi'n canfod, mae'n fwy cyfleus yn ytrach nag I defnyddio y llygoden I defnyddio y bysffordd. Felly, enghraifft os fi'n eisiau I dechrau ac wedyn I sebio y recordiad, felly fi'n gallu defnyddio yr bysyllau Alt neu amgen ac wedyn y llythren X enghraifft fel hyn. Ac wedyn dwi'n nawr yn barod I dechrau recordio o sgrin hwn, felly fi'n gallu clicio ar y botwm neu yn ytrach na hynny, fi'n gallu pwyso neu gwasgu ar y bysyllau ar y bysffordd yr Alt X fel hwn, ac nawr mae'r recordio wedi dechrau, ac os dwi'n eisiau I sebio fe, fi'n gallu pwyso unwaith eto ar Alt X i'w sebio, unwaith eto os dwi'n eisiau i'w recordio unwaith eto fel hyn, ac nawr dwi'n gallu sebio hefyd fel hwn. Ac nawr, ar y gorffen o'r recordio o'r sgrin, os dwi'n eisiau I achub y ffeil, fi'n gallu clicio ar y botwm ar y gwelod dde I save recording neu achub y recordio fel hwn. Ac nawr, os dwi'n eisiau I agor y pegell I edrych ar y fideo, dwi'n gallu clicio ar y botwm hwn I agor y pegell. Ac wedyn fan yma, mae gyda ni fideo. Felly fi'n gallu clicio arno fe fel hwn. Nawr, a dyna fe. Gyda'r audio neu'r clywedolyn hefyd. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Tan y tro nesaf, cadwch ansawdd yn iach a hwyl.